Srangsalo horo Santir Bazar bwkhasteni bising khopjaknai Debipur Ujan Lao Gangsom amchio rubber khokna phaiwi kamini lukurok bai romjakha sikok khoroknwi. Ulo koktwma rohorjakha Santir Bazar thanao. Aboni yagulo romjaknai sikok rokno butok khlai Santir Bazar thanani police ni yago yapri rwkha lukurok. Sawi mankha o romjaknai sikok khoroknwi phekchanai manwi khwnwi salbrum chao. Phekchanai manwi khwnwi paisana bagwi lukurokni nok nogo manwi khwnwi khokna bagwi ongkhoro. Abo karwibo Santir Bazar bwkhasteni kwrwng kwrwng amchairogo kwbangma manwi khwnwi khokjakha. Manwi khwnwi khokjakma yagulobo siring Santir Bazar thanani naimwthang tangbedek. Obo haino kok silchamung kasui phaikha tongkosong lukurokni bwkhaktwi. Lukurok kok silchakha Santir Bazar bwkhasteo kwbangma phekchanai manwi khwnwini baniya khlaimung yaktun khlaimungrok akarjak, haiphano yapri romjakya Santir Bazar thanani police ni phaisingtwi. Abo haino kok silchamung kasui phaikha. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, Santir Bazar thanani OC Raju Dotto phekchanai manwi khwnwi baniya khlaimungo yaktun khlaimungo bobo kwrwngjak tongo. Jua mwthwngmung raida chaya tei lori malkhung bai musukrok yaktun khlaimungo kwbang kwbang rang nawi tongo OC Raju Dottoni dakimung bai Santir Bazar thanani police rok hwnwi kok silchamung kasai phaikha. Santir Bazar thanani police ni sakao poito kwmajak tongkosong tongnai lukurok. Haini bagwi phekjaknai manwi khwnwi baniya khlaimung yaktun khlaimung akarwi tongo Santir Bazaro. Abo karwibo manwi khwnwi khokjakmani rubber rok khokjakmani sikok mangkhorok bo haino akarjak. যারা গ্রামের লোক আছে, তারা কইছে যে আপনার স্ক্র্যাপ চুরি করছে। আর এখন অন্য কিতা চুরি করছে, তো এটা এখনো কইতে পারে না। তারা নিয়ে জিজ্ঞাসাবাদ করে জানা যাবে যে কি চুরি করছে, আর আরো আছে কি না। এই স্যার, এখানে যে এখন কিছু কিছু লোক কইতাছে যে এখানে বাইক চুরি হইতাছে, কেউ বা গাড়ি বা চুরি হইতাছে, তারা কে দোষ দিতেছে। এখন আপনি মানে এর পক্ষে আমরা থানাকে জিজ্ঞাসাবাদ করে আর কি জড়িত আছে কিনা, গাড়ি চুরি করছে না বাইক চুরি করছে, এটা আমরা জিজ্ঞাসা থানা, তারপরে তার থেকে মানে আর চুরি টুরি আছে না কিতা, এখন তো বহুত কেন চুরি আছে। হ্যাঁ, স্যার। তার এখানে বাইক চুরি হয়েছে, ওই আবার চুরি হয়, আর ড্রাগস আসলে জড়িত আছে কিনা, এটা আমরা দেখব। স্যার, এমনি গায়ে তো কোনো স্পট বা ড্রাগস ম্রাগস এইসব স্পট পাওয়া গেছে, স্যার? একটু একটু আছে, হাতের ভিতরে কাটা টাটা আছে কিছু। হ্যাঁ। আর এমনি গাঞ্জা মাঞ্জা করে কোনো কিছু পাওয়া গেছে, স্যার, তারা গায়েতে যে? না, না, গাঞ্জা টাঞ্জা কিছু আছে না। এমনি sir, drugs spot, drugs spot একটু পাওয়া গেছে। স্পট কিছু আছে, কাটা টাটা আছে। এটা আমরা ডাক্তার দেখাবো, ডাক্তার দেখে স্যার, এটা কোন পিএস স্যার? এটা শান্তিবাজার। শান্তিবাজার পিএস তো। ঠিক আছে। ঠিক আছে sir, thank you. একটা খবর পাইছি যে এখানে দুজন লোক, গ্রামের মানুষ আটকাইছে, এ নাকি চুরি করছে। এটা খবরটা পাই আমরা আইছি, আই এখন তারা গার্জিয়ানও আইছে, এখান থেকে আমরা থানার কাছে নিয়ে তারা জিজ্ঞাসাবাদ করা হবে, আর কোনো আরো জড়িত আছে কিনা তার সঙ্গে, এটা আমরা জিজ্ঞাসা করে আমরা থানার দিকে আছি।